Rahatsın değil mi? İyiyim ben, iyi. Sen artık evine git oğlum. Yok yok, ben bu gece buradayım. Olur mu oğlum öyle şey? O zaman sen geç yatağa. Anneciğim sen hastasın zaten. Ama iyileşeceksin, merak etme. Ben biliyorum öleceğimi. Ama ölmek mühim değil. Sen beni affet yeter. Söyleme öyle şeyler. Sen iyileşeceksin. Daha önünde uzun yıllar var senin. Birlikte atlatacağız bu hastalığı. Tamam mı? Erol Bey'in kalp performans sonucu şimdi geldi. Düşündüğüm şey mi? Bu bütün planı değiştirir. Ne yapacağız? İptal mi edeceğiz ameliyatı? Hayır. Yarın bütün ekibi toplayıp hazırlıklara başlayacağız. Başka çare yok. Bu ne ya? Ne oluyor Ömer? Ömer Özcan doktor değil ka. Kim yaptı lan bunu? Amca, babacığım. Hadi bakmanıza gerek yok. Ablalar, hadi geç babacığım, geç. Bakmana gerek yok. Bir şey yok baba. Hadi yürü. Ablacığım, bir şey yok. Ah, kurban olayım, bir şey yok. Devam edin. Ya nereye gidiyorsanız gitsenize. Haydi ya, hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunu yapanı bir bulursam var ya. Ulan, ah. Ameliyatlı. Bunu yapanı bir bulursam var ya. Bir şey yok. Bir şey yok, tamam. Gel şöyle oturalım. Oturalım, sakin ol, tamam. Medya teyze, lütfen. Lütfen. Gel oturalım, tamam. Yavaş. Ömer bunları görmesin. Çok üzülür. Tamam, merak etmeyin. Merak etmeyin.
Anne neredesin sen? Biraz yürümek istedim. Sağ olsun Leyla'cığım da bana yardımcı oldu. Uyandırsaydın beni. Yok oğlum. Bütün gece uyumadın, yorgunsun sen. Seni de işinden alıkoydum kızım. Teşekkür ederim. Olur mu öyle şey? Siz güzelce dinlenin. Ömer, dur sen gitme. Benim sanki biraz başım dönüyor. Tansiyonum düşmüş olabilir mi acaba? Düşmüş olabilir. Çünkü dinlenmen gereken yerde ayakta dolaşıyorsun. Dün de yemeklerini düzgün yemedin. O Paris'e harfiyen uyman gerekiyor biliyorsun değil mi? Biliyorum, tamam uyarım. Bak eğer kendini eskisinden daha halsiz hissedersen bana söylemek zorundasın. Ben senin sadece oğlun değilim. Aynı zamanda doktorum. Tamam oğlum, söylerim. Ben gayet iyiyim, merak etme sen. Sadece biraz fazla yürüdüm. Gel. Gel İhsan gel. Hocam bütün binayı aradım. Bulabildiğim bütün ilanları topladım. Korkunç. Senin ağrın mı var? Ha yok hocam, yürüyünce biraz. İhsan, senin bir ortağın yok ki. Ya yataktan kalkmıyorsun ya yerinde durmuyorsun ya. Tam beni tarif ettiniz hocam. Müthiş bir tespit. İyi, hepiniz buradasınız. Kim yapıyor bunları? Vallahi ben de bunu merak ediyorum bir hemşire. Şimdi bizim çocuklar uğraşıyorlar. Suat kamera kayıtlarını inceliyor şu anda. Ömer nerede? Annesini odaya aldık, onun yanındadır. Bunları görünce çok üzülecek. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Durun. Durun diyorum. Duymuyor musun beni ya? Ne yapıyorsun? Böyle bir şey yapamazsın. Protesto ediyorum. Hayır, protesto falan etmiyorsun. Birilerini zan altında bırakıyorsun. Bunu yapamazsın. Ben kimseyi zan altında bırakmıyorum. Sadece herkes gerçekleri duysun istiyorum. Bakın hemen bunu yapmayı kesmezseniz polis çağırıyorum. Tamam. Ara polisi gelsin. Ne? Tutuklansam bile umurumda değil. Bunu tekrar yapacağım. Hanımefendi bakın. Bakın. Ne yapmaya çalıştığınızı söylerseniz, ya iddia ettiğiniz gerçeği bir öğrenebilirsem yardımcı olabilirim belki. Yardımcı olacaksınız. Siz de doktorsunuz. Siz sadece birbirinizi korursunuz. Bakın hanımefendi, burası bir hastane. Burada tedavi olan insanlar var ve herkese huzursuzluk yaratmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz şu an. Eğer hastaları bu kadar düşünüyorsan onun gibi birinin eline düşmemesi için uğraş. Çünkü o bir katil. Kimsin sen? 3 ay oldu ve hatırlamıyorsun bile. Babamı. Senin yüzünden ölen birini ne kadar çabuk unuttun. Parası olan bir kodomanı tercih ettin. Babamın ameliyatına girmedin. Hatırlamıyorsun bile. Senin için hiçbir önemi yok ama benim için var. Çünkü ben senin yüzünden babamı kaybettim. Kardeşimi aldılar benim elimden. Ona babanı ben ameliyat edeceğim demişsin. Başka bir cerrah arkadaşımı yönlendirmiştim. Başaramadı o cerrah. Babam şoka girdi. Bekleyemedi sizin keyfinizi. Söz vermiştin. Kurtaracağım demiştin babamı. Ölmeyecek demiştin babam. Yalancı. Yalan söyledin. Babam önce gelmişti. Ben baban için gerçekten çok üzülmüştüm. Hatta Yalancı. Kardeşin gel. Yalancı! Ama merak etme, senin ne mal olduğunu herkes öğrenecek. İpliğini pazara çıkaracağım senin. Sen bu hastaneden atılana kadar, doktorluk yapamayacak haline gelene kadar ben durmayacağım. Ömer hocam. Ne bu? Bilmiyorum hatırlar mısınız? Yerime bir doktor ayarlayacaksınız siz. Ayarlamamıştınız ve hasta ölmüştü. İşte o ölen hastanın kızı bastırmış. O hasta siz yalan söylediğiniz için öldü ve bunu o kıza anlatmak zorundasınız. Sence bana inanır mı?
Yani baksana bu kadar zahmete girdiğine göre zamanında hastane olarak yaptığımız açıklama yeterince tatmin edici olmamış. Siz bir açıklama yaptınız yani, o zahmete katlandınız. Tabii ki yaptık. Sana söylediğimiz gibi. Otursana Ömer. Ömer otur, ayakta kalma. Ya sen niye canını sıkıyorsun böyle şeylere? Biz hallederiz bunu. Yalçın Hoca ile ben bu yüzden buradayız. Biz halletmeyeceğiz. Bırakalım kendi arkasını toplamayı öğrensin. Yani iyi de Hakan hocam, şimdi ortalık sakin. Ama bu olay bir yayılırsa Ömer Hoca'nın da hastanemizin de adı çıkar. Sonra temizleyebilirse. Hiçbir şey olmaz. Unutulur gider. Beni buraya gönderirken de aynı şeyi söylemiştiniz. Biraz uzaklaşırsan her şey unutulur, sen de rahatlarsın demiştiniz ama hiç öyle olmadı. İnsanlar unutmadı. Ya Ömer, bu normal bir insanın davranışı mı? Hah? Şuna baksana. Yani abartıyorsun sen de. Yani hem unutulmayacak şey var mı şu dünyada ya? Her şey unutulur. Sık dişini biraz. Dişini sıkacak derken? Onun için biraz zor olacak tabii. Ama karşısına çıkan her sorunu bir başkası çözmeye kalkarsa kendini geliştiremez. Müdahale etmememiz lazım. Ona karar verebilmesi, çözüm üretebilmesi için alan yaratmalıyız. Keşke Medya Hanım burada olmasaydı. Annesi olmasını geçtim, kadın hastalıkla savaşıyor. İnşallah bu moral bozukluğu onun tedavi sürecini etkilemez. İnşallah. Annen anlayışla karşılar. Hem oğluna mı güvenecek, o kaçık kıza mı? Ömer, bir doktor annesinin böyle şeylere alışık olması lazım. Senin bir suçun yok. Ah Ömer. İşte bizim mesleğin cilveleri bunlar. Bak bu gözler neler gördü. Kim bilir daha neler görecek. Bak hiç suçun yokken seni suçluyorlar. Tıpkı Caner'in ölümündeki durum gibi. Sen elinden geleni yapmadın mı? Bazen bir suçlu yoktur. Herkes iyi niyetlidir. Ama bazı ölümlerin önüne geçemezsin. O yüzden bu hayatta yaşayanları da yaşatmak lazım. Ailesinden mi bahsediyorsunuz? Evet, tıpkı Caner'in durumu gibi. Bak şimdi, bu kız zamanında da bize böyle davrandı. Hastaneye geldi, ortalığı dağıttı, bize dava açtı. Halbuki böyle yapmasa hem ona hem kardeşine yardım ederdik. Sen de şu raporu imzala artık. Hem o aileye hem de kendine iyilik yap. O insanlar gerçekleri öğrenmek istediler. Şimdi bu adam bir sene sonra karşına çıksa, tıpkı bu kız gibi. Oğlumu kaybettim. Tedavi olamadığı için karım öldü. Sizin yüzünüzden, senin yüzünden rezil olduk dese, seni suçlasa ne yapacaksın? İşte kız geldi, babam öldü diye seni suçladı. Senin bir suçun yok. Ameliyat ekibi ne zaman belli oluyor? Bugün. İçinde misin? Daha belli olmayan ekibin içinde olup olmadığını nereden bilebilirim? Düşün bakalım. Nasıl bilebilirsin? Hakan Hoca öyle biri değil. Nasıl biri Hakan Hocam? Yani ne bileyim işte Ne oldu? Cümleni tamamlayacak cesaretin yok mu? senin gibi biri değil. Olamaz zaten. Çünkü onun eğitilemeyen yabani bir yanı var. Gerçi o da bazı asistanlarına öncelik tanıyor. Tek farkımız o bunu dolaylı yollardan yapıyor. Bu ne demek şimdi? Sizi bir yarışa sokuyor. Ama ortada bir yarış falan yok aslında.
Bunu daha adilmiş gibi görünmek adına yapıyor. Ama bu sözde yarışın sonunda kimi seçeceği zaten belli. Ömer. Hatırlatırım, daha birinci asistan kim olduğu belli değil ama. Ama Hakan Hoca Ömer'i düşünüyor. Ve bence sen bunu duydun, kendinden bekleneni yaptın. Ya bundan nasıl bu kadar emin olabilirsin ki? Çünkü onu tanıyorum. Ama sen henüz tanımıyorsun. Ama Leyla, gelsene la. Çok acayip bir bilgi geçeceğim şimdi sana. Murat, sen Ömer'i gördün mü? Hayır abi, çok acayip bir şey öğrendim diyorum sana. Ne oldu, ne öğrendin? Ya garip de böyle biraz şüpheli gibi de. Evet. Ben ne düşüneceğimi de şaşırdım açıkçası. Murat, sır üstüne sır söylesene artık. Tamam, hadi. Ya ben bu Pelin'i aradım. Ve? Çok acayip bir şey söyledi. Murat yapma şunu, beni çıldırtma, rica ediyorum ya. Söyle abi. Abi bağırmasana. Medya teyzenin kaydı yokmuş Gümüşok'ta. Yani öyle bir dosya yok dedi. Bence ikna oldu. Afişler onu iyice köşeye sıkıştırdı. Güzel. O halde polisi çağırabiliriz artık. Yalçın hocam, polis çağırırsak ortalık daha da karışmasın. Aksine ne kadar köşeye sıkışırsan yaptıklarının neye mal olacağını daha iyi anlar. Siz nasıl isterseniz. Hakan orada mı? Burada ama müdahale etmedi. Güzel. Tam beklediğim gibi. Sen yine de dikkat et. Ömer onun has adamı, korumaya kalkışabilir. Olayın arkasında sizin olduğunuzu bilmiyor. Belki de o yüzden. Sen yine de ona dikkat et. Hakan ne yapacağı belli olmaz. Tamam Yalçın hocam. Senden haber bekliyorum. Siz hiç merak etmeyin. İyi de sana bir şey diyeceğim. Sen bu devlet hastanesindeki Poyraz'la uygulamayı aradığında oradaki doktor Gümüşok'a nakledildi dememiş miydi? Ha yok, o resmi bir nakilden bahsetmedi. Ömer söylemiş ona gideceklerini. O da bana öyle anlattı. Ne demek ki şimdi bu? Ya acaba Medya teyzenin başka bir adı falan olabilir mi? Yok, sanmıyorum. Ya her şeyi geçtim, yasal olmayan bir durum da var gibi geldi bana. Yani Yalçın Hoca'yı tanımasam böyle düşüneceğim ama... Bence şöyle yapalım. Kimseye hiçbir şey söylemeyelim. Durum zaten karışık. İlk önce biz öğrenelim, olur mu? Ya mutlaka bir açıklaması vardır. Sonuçta Yalçın Hoca'dan bahsediyoruz. Tamam. Ömer, Efendim? o kızcağızın dedikleri doğru mu? Özür dile. Aşağıdaki kızdan özür dile. Anne ben Oğlum, babanın nasıl öldüğünü unuttun mu? Bize yapılan haksızlığı. Sen böyle bir hataya nasıl düşersin? Hiç mi düşünmedin canımızın nasıl yandığını? Ya bunu gerçekten sen mi söylüyorsun? Sen mi söylüyorsun ya bunu? Sen babamın ölümü için kan parası almadın mı? Yıllarca bunun için susmadın mı sen? Bir de bana gelmişsin bana nasıl unutursun diyorsun. İnanmıyorum sana ya. Oğlum. Bak bir de ağlıyorsun. Her zamanki gibi bir şeylerin üstünde örtmek için ağlıyorsun. Neden itiraf edemiyorsun bana? Beni yine aynı yerden vurmaya çalışma. Bilmediğin şeyler var diyorum. Neymiş benim bilmediğim şeyler? Neyi bilmiyorum ben? Bir söyle bana. Ben seni korkutmak için. Ya. Hatana beni ortak etmeye çalışma. Bu hata senin. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum.
Bana söyledin mi sen ben seni okutmak için aldım bu parayı diye? Sen bana hiç sordun mu? Sen babanın katillerinin parasıyla okumak istiyor musun diye? Hayır, sormadım. Tabii. Başkası yapınca tuhaf. Sen yapınca normal. Değil mi? Ömer hocam. Polisler aşağıda bekliyor hocam. Geliyorum. Bu adam bir katil. Babamı öldürdü. İyi bakın resmine. Bu adam bir katil. Bu adam bir katil. Benim babamı öldürdü. Bu da doktor olarak. Bu adam bir katil. Bu yaptığınız yasa dışı. Öldürdü. Yalçın hocam, polisler geldi ama ortalık karışacakmış gibi gözüküyor. Kızı gönderdikten sonra Ömer'e istediğimiz her şeyi imzalatabiliriz artık. Haklısınız hocam. Allak bullak oldu zaten. Tut şunu! Genç kız! Bir dakika. Bırak! Bir dakika. Bak kötülük değil, iyilik de. Özür dilerim kızım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Siz kimsiniz? Niye benden özür diliyorsunuz? Ben Ömer'in annesi. Her şey benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim. Bir gün Ömer'i affeder misin bilmiyorum ama... ben çok özür dilerim. Acını anlamadığımı ya da bunların boş laf olduğunu düşünme, olur mu? Ben seni çok iyi anlıyorum. Ne kadar öfkeli, ne kadar çaresiz olduğunu çok iyi biliyorum. Aslında Ömer de biliyor bunu. Ama her şey benim suçum. Çok özür dilerim. Tamam artık, hadi yeter. Memur beyler, hanımefendiyi karakola kadar eşlik eder misiniz? Pardon, bırakır mısınız? Bir dakika. Bir dakika, bırakır mısınız? Hocam, siz şikayetçi değil miydiniz? Şikayetçi canım, olur mu öyle şey? Götürün lütfen. Hayır, şikayetçi değilim. Kusura bakmayın, buraya kadar yorduk sizi. Tamamdır hocam. O zaman biz dışarıdayız. Hadi. Ömer. Biliyorum. Yaptıklarım haklı çıkaracak hiçbir söz yok. Keşke her şeyi geri döndürebilseydim. Ama döndüremezsin. Hiç düşündün mü? Ha? Yazarken tıbbı. Acaba benim vicdanım el veriyor mu diye düşündün mü? Sen sorumluluklarını kaldıramayan bir zavallısın. Tamam, haklısın. Haklısın, ben çok üzgünüm zaten. Kardeşine de söyledim. Sakın kardeşimin adını ağzına bile alma. Senin yüzünden onun bütün dünyası başına yıkıldı. Ben baban için bir şey yapamadım. Biliyorum. Ama senin ve kardeşin için elimden gelen her şeyi yapabilirim. Sen eğer bana izin verirsen... Biz sana bir kere inandık. Bir daha sana inanıp yolumdan dönecek kadar aptal değilim ben. Ben çok büyük bir hata yaptım. Bunun farkında... Kes! Hepiniz aynısınız. Vicdan yoksunu, duygusuz, para göz. Sadece kar zarar hesabı yapan makineler gibisiniz. Siz gelmeseydiniz bugün. Ben beklerdim. Olmaz öyle şey. İyiyiz biz, merak etme. Evet, hala buradalar. Tamamdır. Merhaba. Rapor hala çıkmadı. Biliyoruz. Bakın, Halit Bey bu yaşananlardan dolayı gerçekten çok üzgün. Sanırım eşiniz de hastaymış. Sizler için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Ayrıca oğlunuzun yaptıklarını da unutup bu işi tatlıya bağlama niyetindeyiz. Bizim oğlumuz hırsız değil. Yalan söylüyorsunuz. Ölmüş olma iftira atmaya utanmıyor musunuz? Bakın, bir şey yapamayacaksınız. Biz sadece iyi niyetimizden. Batsın sizin niyetiniz. Çekil karşımdan. Utanmadan hala konuşuyor.
O rapor bir çıksın. O zaman hesaplaşacağız sizinle. Neredesin Ömer? Anlayın artık. O rapor istediğiniz gibi çıkmayacak ve oğlunuz boşu boşuna ölmüş olacak. Caner boşu boşuna ölmedi. Rahat bırakın bu insanları. Korkmuyoruz sizden. Bu hastanede biz ne istersek olur, anladın mı? Her zaman değil. Bu oğlunuzun ölüm bildirim belgesi. Sağ olun. Bu işin peşini bırakmayacağız. Caner'e bunu yapanlar er geç cezasını çekecek. Bu da oğlunuzu ameliyat ederkenki operasyonun görüntüleri. Kanıt için yeterli olacaktır. Eğer gerçekleri kanıtlamak için ifade vermem gerekirse lütfen ne zaman isterseniz arayın beni. Eşim çok teşekkür ediyor. Bu kadar geciktiği için özür dilerim. Sizin sayenizde oğlumuzun katillerini yakalatabiliriz doktor. Umarım. Umarım. Tekrardan başınız sağ olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin. Siz çok iyi bir insansınız. Allah sizden razı olsun. Hep böyle kalın olur mu? Ha, ne oldu, geldin mi? Halit aradı. Yapamamışsınız. Maalesef başka birinin etkisinde kalmış görünüyor. Yahu, ben bu hastanenin sahibiyim. Sözü benden daha kıymetli kim var ki burada? Tahmin ettiğim biri var. Doktor, bu işi sen mi bozdun? Ömer. Ömer sen ne yapıyorsun burada? Videoyu ve belgeyi aileye verdim. Şimdi de Erol Bey çağırdı. Ona ve Yalçın Hoca'ya kararımı açıklayacağım. Yani onlarla ne ilgisi var ki? Vallahi bilmiyorum. Şimdi anlayacağız. Neden ölüm raporunu senden istenildiği şekilde hazırlamadın? Bak, dostlarımıza karşı bizi zor durumda bıraktın. Çünkü o hasta divertikülitten değil, darptan öldü. Yalan rapor yazamazdım. Bakın ben hakim değilim, hüküm veremem. Ama bu adamlar o çocuğu döverek öldürdüler. Bir doktor olarak yapabileceğim tek doğru şey vardı ve ben de yaptım. Raporu en doğru şekilde düzenledim. Yalan. Diğer soyguncu arkadaşları da ölmüştür. Bizde ne alakası var doktor bey? İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Ama benim fikrim değişmeyecek. Yalan bir belgeyle katillerin aklanmasına ön ayak olmayacağım. Bu dayak olayından niçin bahsetmedin avukat? Yani Erol Bey bakın soyguncular arasındaki çirkin bir olaydı ve sizi bununla meşgul etmek istemedik. Bu kadar. Madem sizinle hiçbir alakası yok, neden peki rapora müdahale edip onu değiştirmek istediniz? Benden çok yaşayacaksın. Hadi cevap verin bakalım. Madem hiçbir suçunuz yok, o halde korkacak bir şey de yok, öyle değil mi? Halit'e selam söyle. Beni ziyaret etsin. Alınıyorum. Arzu Hanım, eşlik edelim. Tabii. Aferin doktor.
bu hastanede ameliyat olacağıma tekrar sevindim. Bana senin gibi doktorlar lazım. Ömer, bizi büyük bir hata yapmaktan kurtardın. İşin bu yönünü bilmiyorduk. Seni tebrik ederim. Ömer Gümüşok'tan geldi Erol Bey. Böyle genç olduğuna bakmayın, çok başarılı bir cerrahtır. Umuyorum ki ameliyatınıza da yer alacaktır. Doktoruma emrivaki yapmayın. O ne derse o. Nasıl iyi dedim değil mi? Yergileriniz ve övgüleriniz bittiyse odayı boşaltalım. Uğramam gereken başka bir hasta daha vardı. Gene yanınıza gelip bakacağım size. Geçmiş olsun. Evet, az kalmış. Şu açalım bakalım bir. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Tedavi tam umduğumuz gibi cevap verdi. Her ihtimale karşı sonuçları Pelin Hanım'a da gönderdim. O da aynı fikirde. Sizi artık taburcu edebiliriz. Teşekkür ederim Yalçın Bey. Ama siz gene de çok iyi dinlenin. İkinci küre oldukça zinde girmesi gerekiyor. Tamam, söz. Geçmiş olsun. Sağ olun. Hocam, siz bana kızmadınız mı? Yo. Neden kızayım ki? Yani ne bileyim, Bülent Hoca öyle deyince. Onun da bir kabahati yok. Erol Bey söyleyince ikimiz de arkasını araştırmadık. Neyse ki sen doğrusunu yaptın. Anneni de merak etme. O iyi olacak. Aferin. Hakan Hoca bugün mü açıklayacak? Çok heyecanlı değil mi sizce de? Bence de çok heyecanlı. Vallahi günlerdir Leyla başını kitaplardan kaldırmıyor. Artık Hakan Hoca kimi seçecekse seçsin. Çocuklar çok yoruldu. Ömer Hoca son olaylardan sonra öne geçti bence. Vallahi öne mi geçti, sona mı düştü o çok belli değil bence. Sevil? Yani Berk Hoca da alabilir sanki asistanlığı. O senin temennin olmasın sakın. Ay ne alakası var Onur? Ay, o senin art niyetin olmasın. Ya bu odan oldu İhsan Bey. Hemen bakıyorum. Malzemeler kamyona yüklendi, yola çıktı. Evet, şubeden şubeye geçiyor şu anda. An be an takip ediyorum arkadaşlar. Eli kulağındadır, gelmek üzere. Biliyorsunuz ki İhsan Bozkır kendine verilen görevi layıkıyla yerine getirir. Her zaman hiç kimsenin şüphesi olmasın bundan. Malzemeler derken İhsancığım? Seni Mine hemşire. Benim ağzımdan laf almaya çalışıyorsun ama ben sürprizimin gazını kaçırtmam arkadaş. Hepinize kolay gelsin. Ne yapıyor ya bu? Ya İhsan işte. Her şey beklenir. Seninle gurur duydum. Birkaç saat önce herkes benden nefret ediyordu. Şu an herkes aferin diyor. Dipten zirveye ışık hızıyla çıkmak böyle bir şey olsa gerek. Bu arada Erol Bey'in odasında Yalçın Hoca çok sağlam arkamda durdu. Ama sen bunu hak ettin. Yalçın Hoca'nın annem için harcadığı emek de zaman da benim için çok değerli.
İkimiz de onun hakkını ödeyemeyiz. Ömer. Söyle. Benim ders çalışmam lazım. Yalnız çok uzaksın. Duyamıyorum. Şuraya biraz gelsene. Ömer ne yapıyorsun ya? Bırak arkanı dön. Tamam. Öyle olsun. Dön arkanı. Sırtım dönük zaten. Ne fark eder? Ne olsun? Dön. O kadar da ne yapacağımı karışamazsın. Hakan Hoca. Ameliyatla ilgili bilgilendirme için odama bekleniyorsunuz. İhsan Bey, hayırdır ne oluyor? Hayır hocam, hayır. Hakan Hoca, Erol Bey'in ameliyatına girecek ekibe karar verecek. Nefesler tutuldu, geri sayım başladı hocam. Güzel. Bu arada üzerimde kalmasın, emanettir. Buyurun. Bunun ne işi var sende? Nasıl ne işi var? Hocam siz verdiniz ya. Hani Erol Bey'in olası için hiç masraftan kaçınma, ne gerekiyorsa yap dediniz ya hocam. Ben mi dedim? Bülent hocam, yanlış anlamayın. Yani siz daha iyi bilirsiniz ama sanki B12 eksikliği varmış. Görev beni bekler hocam. Kolay gelsin. Ameliyat gününe kadar her gün konferans düzenleyeceğim. O yüzden söylediğim saatte mutlaka orada olun, çağırdığım yerde. Peki ameliyatın birinci asistanı kim olacak? Evet, bu zorlu kalp ameliyatının birinci asistanı... Leyla. O boşluğu sen dolduracaksın. Yalçın Hoca, benim annemin doktoru olduğu için mi böyle bir karar aldınız? Hayır küçük adam. Büyük resmi gör diye böyle bir karar aldım. O yüzden seni seçmedim. Ben ortada bir resim görmüyorum yalnız. Siz beni resimden çıkardınız. Yani şu tavrınla beni o kadar haklı çıkarıyorsun ki Ömer. Bak senin benim kararlarımı sorgulamak gibi bir lüksün yok. Ha sen diyorsan ki ben ağzıma geleni söylerim. Ben de senin anladığın dilden konuşayım. Sen benim muhatabım değilsin. Eğer bir derdin varsa başhekimimiz burada. Onunla gider istediğini konuşursun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ameliyat Hakan hocamızın sorumluluğunda. O yüzden o ne derse o. Konumuza geri dönecek olursak izin verirsen. Dün gece Erol Bey'in kalp performans test sonuçları geldi. Ve maalesef bizim ana sorunumuz kalbinin bataryasını değil, yapay kalbin kendisini de değiştirmemiz gerekecek. Leyla Hoca bu yapay kalbin değişimi sırasında bana asistanlık edecek ve siz ikiniz de bataryayı değiştireceksiniz. Asistan kim olacak? Az önce de dediğim gibi ameliyat gününe kadar sürekli bir konferans halinde olacağız ama zaten o zamana kadar ikinizi muhakkak değerlendireceğim. Neyse. Şimdi tabii bu ameliyatı daha önce yapmış ve başarıya ulaşmış az sayıda doktor hastaneye de muhakkak ulaşıp onların bir görüşlerini almak lazım. Onlarla temasta olmamız lazım hocam. Zaten hazırlıklar başlamadan bizim de bir konuşmamız lazım. Tabii hocam, tabii ne zaman isterseniz. Evet, şu andan itibaren sizden tek bir isteğim var. Herkes canını dişine taksın ama çok
Ama çok çalışsın. Hakan hocam, bu arada tabii siz harıl harıl çalışırken biz de boş durmuyoruz hocam. Havaya bakmıyoruz. Erol Bey'in konforu, hijyeni ve göz zevki için cillop gibi bir oda hazırlanmak üzere, onu söyleyeyim hocam. Biz bir ekibiz hocam. İhsan hocam, eğer lafınız bittiyse dağılabiliriz. Estağfurullah hocam. Buyurun, buyurun o zaman, buyurun. Harikasın. Hakan, Erol Bey'le konuşabildin mi bu durumu? Beni korkutmaya çalışma. Mesele neyse söyle. Erol Bey, görünüşe göre yapay kalbinizde mekanik bir sorun var. Bu yüzden kalbin pillerini değiştirmek yerine yapay kalbin kendisini değiştirmemiz gerekecek ve bu da basit bir operasyon değil. Hayrola? Korktun mu? Şöyle, yapay kalbin kendini değiştireceğimiz için bu çok zor bir ameliyat olacak ve bu ameliyatın daha önce çok yapılmadığını söylemem lazım. Yani çok az görülen bir vaka. Bu yüzden literatürde de başarı oranı çok da tanımlanmış değil. O zaman mutlu olman lazım doktor. Sana nadir bir ameliyatı yapma fırsatı veriyorum. Kendine güvenmiyor musun? Yapılması gereken bu diyorsan yapacaksın. Sen ne dersen o. Bir şey sorabilir miyim? Sor. Erol Bey, bana niye bu kadar sınırsız bir şekilde güveniyorsunuz? Bunu daha önce açıklamıştım. Ben hayatta kalma mücadelesi veren bir hastayım. Sense hastasını kurtarmaya çalışan bir doktor. İkimizde de ileri derecede azim var. Bu da benim hayatta kalma şansımı artırıyor. Her doktor hastasını kurtarmak için zaten bunu yapmaz mı? Bir doktor. Romantik bakma. Burası gerçek dünya. Zaten senin de fazlan mı var, eksiğin mi var hiç anlamadım ha. Allah'a emin olun, ben de son zamanlarda bazen ara ara kendime soruyorum bu soruyu. Bir şey daha sorsam. Ya başaramazsam? Ya sizi sağlıklı bir şekilde o masadan kaldıramazsam? Bak doktor, o ameliyathanede senin ameliyatında ölürsem gözüm hiç arkada kalmayacak. Çünkü biliyorum ki elinden geleni yapacaksın. Vade diye de bir şey var. Biz elimizden geleni yapacağız, gerisini de bırakacağız. O zaman ekibimle ben hazırlıklara başlıyoruz. Sonunda. Hakan'ın Erol Bey'in yapay kalbini değiştirmeye karar vermesi aldığım en güzel haberlerden birisi oldu. Sizi de bu yüzden çağırdım. Bu kadar keyifleneceğini hiç tahmin etmemiştim. Sizden ricam bu ameliyata hiçbir şekilde müdahale etmemeniz. Bütün hataların sorumlusu kendileri olsunlar. Biz hiçbir şekilde karışmayacağız. Zaten başarılı olma ihtimalleri yok. Yani başaramayacaklar mı diyorsunuz? Sence Berk'cim, Uluçalar'da yapay kalp değişimi kulağına nasıl geliyor? O inanıyor ama. Onu bitiren de bu olacak işte. 10 güne yapacakmış ameliyatı. O halde 10 gün sonrası için kutlama yapmak üzere yer ayırtıyorum burada. Hakan Hoca'yı da davet edelim mi? Şeref konuğu olarak. Aferin. Güzel fikir. Arada bir aklın çalışıyor Bülent. Sevdim. Çağıralım. Neden olmasın? Ne de olsa başkanlığımı ona borçlu olacağım. Hadi yemeklerimizi soğutmayalım. Buyurun. Hepinize afiyet olsun.
Sen benden kaçıyor musun? Yo. Toplantıda söylediklerim yüzünden mi? Özür dilerim. Ben senin birinci asistan olmana gerçekten çok sevindim. O yüzden mi öyle bir çıkış yaptın? Hayır, ondan değil. Gerçekten ondan değil. Ya, Hakan Hoca annem yüzünden bana yüklen... Ömer bence sus. Gerçekten. Bak konuştukça daha çok batıyorsun. Ne dedim ki ben şimdi? Bu hastanede Hakan Hoca'dan sonra kalp cerrahisi konusunda tek uzmanlığı olan benim. Ve bu konuda senden daha yeterli olduğum için seçildiğim hiç aklına gelmedi ama değil mi? Kusura bakma, ben o an düşünemedim. Sen benden daha yetenekli, daha becerikli bir doktorsun. Yani bunu düşünmene bile gerek yok. Bu senin için ortada duran, kanıksanmış bir gerçek. Ben galiba rekabet etmeyi bilmiyorum. Haklısın. Sana böyle hissettirdiğim için özür dilerim. Bunun benimle bir ilgisi yok. Bu seninle ilgili. Evet, biliyorum. Ben okulda hep başarılı olmak zorundaydım. Hep en iyisi olmak. Başka çarem yoktu. Ama bunu istediğim için değil, mecbur olduğum için yaptım. Ben böyle biri olmak istemiyorum. Özür dilerim. Sana söz veriyorum, bir daha böyle bir şey olmayacak. Tamam. Ama bence Hakan Hoca'dan da özür dile. Dileyeceğim.